Ia ambito surto COVID-19 halo kompanya barak makredu salario empregado niang além de ne motorista sira mos lahetan salario. Hoy de ne governo li husi conselho ministro decide reembolsa salario nebe kompanya sira reduz nova motorista sira nebe lahetan salario. Presidente Instituto Segurança Social Longuinhos Armando Ateten, kompanya nebe resisto ia Instituto Nacional Segurança Social hodi hetan apoio por cento neng nulo hamutu kriung ida resing mabiha foin liu tia fase verificação, acompanhados nem recebem acessimo pagamento russo governo. Nihatuta, motorista sira nebe hatama proposta hamutuk atus sia resing, mabe sira nebe liu fase verificação ho di priense kriteria atus sua resing de seluk se ia proceso verificação. Conforme pedido nebe ke sir hatama, pedido acompanha balu russo para governo reembolsa, exemplo sira halu salario sira pagam salario sira selu unuk tiawana anta husu governo para atu reembolso di acompanya balu husu de para atu completatan 60% tuir saira mak temoneha diploma ministerial neve lahnesan ya balu husu fulan rua balu husu fulan tolu depois tekniku sira ami sehare ida neve maka ita atu fulan tolu ka fulan rua komesa oen hawa toha ni komunikasi imprensa aban bayru ami teknik se komisi halon transparensia tamba osan orsamento kabimenta ona iha minister finanses i transfer ona ma iha instituto nasional de seguridad social nian konta bankaria proposta ita to 11 miloens mabe agora va fase da huluk nene governo de usi ministerio finanses foin transfer 7 miloens makita to halon pagamento ba iha 60% nian. Entretanto, o Instituto Nacional de Segurança Social inicia pagamento subsídio extraordinária nebe diriziba entidade empregador noba trabalhador nebe hato requerimento no completa una documentos nebe necessário tui requisito nebe previsto e a diploma ministerial número sanulo resinhito para rihun rua rua nulo loron lima fulan maio husi decreto lei número sanulo resinem para rihun rua rua nulo loron tolo nulo fulan abril conaba medida apoio ba emprego e a âmbito COVID-19. Além de ne companhia nebe makla resista e Instituto Nacional de Segurança Social, se la retan subsídio russo governo, tamba la prensa diploma ministerial. Jacinta Gonçalves, Ferdi Soares, ZMN.